Михаил Бабич пирӗн республикӑра ҫӗнӗ йышши информаци технологийӗсемпе анлӑ усӑ курнине уйрӑммӑн палӑртса хӑварчӗ. Паян вӗсене пурнӑҫа хӑюллӑнах кӗртеҫҫӗ. Ҫемье ҫавӑрас кӑмӑллӑ мӑшӑрсем те халӗ заявленисене электронлӑ майпа, интернет урлӑ ҫырма пултараҫҫӗ. Ҫапла тумашкӑн питӗ ансат. Малтанах патшалӑх пулӑшӑвӗсене паракан 3W госуслуги ру интернет-порталта регистрациленсе харпӑр хӑй кабинечӗ текен уйрӑма уҫмалла. Заявленисене электронлӑ майпа ҫӗршывӑн пур кӗтесӗнче те ҫырма пулать. Ҫапах та документсем ҫине алӑ пусма ЗАГС уйрӑмнех килмелле пулӗ. Чи лайӑххи черетре тӑма кирлӗ пулмӗ. Ҫавӑн пекех ача ҫуралсан патшалӑх пулӑшӑвӗсене паракан интернет-портал урлӑ пепкере регистрацилеме пултаратӑр. Пулас мӑшӑрсемшӗн кӑмӑллӑ тепӗр ҫӗнӗлӗх пирки те асӑнса хӑвармалла. Патшалӑх пулӑшӑвӗсене паракан интернет-порталта мӑшӑрланмашкӑн заявленисене 2014 ҫул валли памалли график хатӗр ӗнтӗ. Вӑхӑтне тата кунне хӑвӑра кирлӗ пек палӑртма та юрать. Интернет-портал урлӑ Чӑвашра кӑҫал 363 мӑшӑр заявлени ҫырма кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ 2014 ҫул валли. Патшалӑх пулӑшӑвӗсене кӳрекен порталта малашне тата ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ. Заявленисене электронлӑ майпа ҫырнӑ мӑшӑрсем ЗАГС уйрӑмне ҫырӑнма пурӑна-киле палӑртнӑ вӑхӑта ҫеҫ пырӗҫ. Хальлӗхе ку проект вӑя кӗмен-ха. Сӑмахран, ҫакӑн пек йӗрке Питӗр хулинче ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Николай Яковлев.